Derek too out a order and fi stop do dat. A him come and put out Andrew picture pon di internet and mek everybody run wid it. Him come now a share, share inna people inbox and a tell people seh a him people. But Derek a go tell, Derek tell people seh di bwoy come deh deh and thief out di whole a him clothes. Even one night Derek haffi pack up and run outta di guest house 'cause di bwoy a go deh fi batter Derek inna di first guest house weh him deh. Inna di first guest house weh him deh. Dat bwoy yah weh name Alex, mi a go block yuh. Mi nuh, yeah. Don't do guys. Stop. I don't do guys. Dat bwoy deh weh name Alex, come offa mi life. Mi don't do guys. Stop dat. 'Cause mi nuh want mi woman come figure dat. Yeah. A wah background dat? A wah background? Talk now. Accept, accept from di, yuh haffi, dem seh if yuh go inna di messenger, accept. Yuh haffi maybe send Rosalie profile maybe private pon IG. Mi nuh know. Mi a wonder if Latina know. Latina. Yeah? So yuh get di picture weh Derek a send round wid di bwoy? No. Yuh nah go get it from mi though, mi love, but Derek fi stop do dem something deh. Derek cyaan a put up people like, send round people picture like dat and a seh a him people. People a go put it inna di media. So hear this, so hear this, so him expose da bwoy now. A wah kinda something dem yah? See di amount of people come inna di live a call di bwoy name. Di amount of people inna di live a call di bwoy name, Derek fi stop it. But even if Derek nice. Together, Derek fi stop dem something deh, 'cause di bwoy deh a Jamaica. Yuh know, yeah. Hey, mi a tell yuh, that's why most a di bwoy dem nuh waan fuck wi, yuh know, because a dem, yuh know. Derek fi stop do dat. Derek a walk and a tell people seh di bwoy a rob him him money and dem something deh and thief him clothes outta guest house and so. 'Cause people call mi and people a seh, people a seh, Tamar, get to Derek man. Derek man. Nah, do people bwoy pickney so, mi love. Di bwoy deh a Jamaica, people a go run wid it like how dem run wid Andrew story. But people can even hurt him too, yuh know. Yuh a talk bout Andrew story, people can hurt him too. And dat a di only thing. Because when mi hear, yuh know, mi always deh pon live and mi, when mi and Derek a cuss, mi seh, no, mi a put out di bwoy picture, but deep down, I'm not gonna do that. Yuh understand mi? Because mi follow di bwoy pon TikTok. Mi cyaan prove yes or no seh Derek and di bwoy inna things. But Derek a walk and a tell people seh him and di bwoy inna things. Yuh understand mi? Yeah. But when people surface di picture now, it a go be a big scene. Him cyaan go back a fi him community, yuh know. Him cannot go back a fi him community. Wid all a dem yah something yah. Have picture and dem Him cyaan go back home. See people a come inna di live, yuh know, so dem a go send Rosalie. No. See Derek a walk and a Rosalie. This one mi a talk bout now. Rosalie can come and seh, yuh know what, fuck it. Blue pon throat pon di internet. Pepper have it and Pepper. Talk. 'Cause memba, listen, memba seh cuss cuss nuh bring good word, yuh know, Shamar. Thank you. Cuss cuss nuh bring good word. Rosalie and Derek a go at it now. Rosalie have di ammunition fi shoot him up. She a go use it. Derek send mi Rosalie mother and dat. Rosalie mother is a nice woman. Mi know Rosalie mother. Mi know. Rosalie, she mek mi laugh when she over deh. Something deh. Mi haffi lef di woman. How di bwoy name spell? How di bwoy name spell, Joe? Mi drink likkle water. Guys, di whole a unu deh pon di live, unu never hear mi call no name. Unu bwoy, unu never hear mi call no name. Is di comment section. A call name and a tell Rosalie things. Yuh hear mi tell unu? What a hell mi haffi go help mek up bwoy, buy di bwoy plane ticket fi run weh a lef Jamaica. Derrick fi stop it. Derrick fi stop it. Guys, unu memba fi follow mi, unu memba fi follow di page. Mi nah get no gift, unu must can lef a follow. Jesus Christ. In the loud make me high and excited. This is a party and Gaza invited. And the girl dem so damn hot. Someone Derrick out of timing. Latina. Di bwoy put a Tyreek drip drip. Dem send yuh di something out, Rosalie? Yeah. Yuh know di bwoy? Your pussy magical, you do something to my soul. You're pretty and you're bad and you a ride ball. Deep throat, the cocky, you make me dive roll. Di bwoy look like woman. Up inna your right hole. Me like scroll and see you on me iPhone. She send me a pussy picture, me go right home. Back it up like stone. Your pussy feel like gold. Like gold. Like gold. Your pussy magic. She send me this a bag of chips. Oh, she love me like the US money. Oh, the girl dem a Rosalie over deh a watch weh di people dem send him. Guys, di whole a unu deh pon di live, and unu see, Shamar never send Rosalie nothing. Mi never call di bwoy name, because mi nuh want when di judgment a strike, mi get fall inna it. All mi seh, Derrick Morgan is wrong fi a send di bwoy video to people and a seh him and di bwoy together. Derrick Morgan wrong fi dat, and mi want di bwoy lick out Derrick bloodclaat. That's all mi want di bwoy do. Lick out Derrick bloodclaat. Just hold Derrick and lick out Derrick bloodclaat. Because even if di bwoy, nuff people know him and seh him gay or whatever di case may be, why Derrick a walk and a send di bwoy video to people and a tell people seh a him people? Why Derrick a do dat? Di bwoy, mi a go call di bwoy, yuh know. Mi a go call di bwoy. Mi a go tell di bwoy seh fi lick out Derrick bloodclaat. Mi a go tell di bwoy. Mi want di bwoy throw some acid pon Derrick and bun up bloodclaat Derrick, because Derrick too wicked. Yuh cannot do dem something deh because But dat bwoy a batty batty bwoy. Look like woman. We understand, Rosalie, because mi nuh see weh yuh see, right? But a lot of people out there pon di internet don't know di bwoy. Maybe people inna di gay community. Him name Tyreek Drip Drip pon TikTok. That's Christ. Rosalie, dem a go batta yuh, yuh know. Dem a go Tyreek Drip Drip pon TikTok. Mi want dem lick out Derrick bloodclaat. Mi want di bwoy just lick out Derrick bloodclaat. Mi want di bwoy get a bottle a acid and throw pon Derrick and bun up Derrick dirty bloodclaat. Mi want di bwoy bun up Derrick. Mi want di bwoy just go inna di park and Shamar, Shamar, nuh show dat inna camera, Shamar. Don't show dat inna camera. Mi want di bwoy name Tyreek. Him name Tyreek Drip Drip. Di drip, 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 drip. DRIP, nuh drip dat. DRIP, nuh fi drip. I don't know. Can't read. Guys, DRIP, nuh drip dat. Don't know. Drip, Tyreek Drip Drip. Yuh can be man, a name Drip Drip. Same name. Tyreek underscore Drip Drip. Mek mi mek sure share di live to di bwoy, mek di bwoy see wah tek place yah so. Because bwoy too careless. Mi nuh nice bwoy like, no, mi coulda, but di bwoy a clean bwoy fi Derrick. But that's what I'm saying. Nobody can prove anything. But Derrick a go round and a tell di people dem seh a him people. Obviously, man, him out deh. Yeah, him out deh long time. Him look like him go both ways. But him nuh, di whole Jamaica nuh know, maybe nuh know him like dat because him kinda manny inna a way too. No manny no time at all. No, him balance pon two side, Rosalie. Because mi realize him balance pon two side. What yuh talking? When him go here now, him a go public. Him, no, him girly bad. Derrick will tek him, 'cause a true him young. Derrick go and gi him di big A, di document. And mi hear seh Derrick a walk and a tell people seh a him man and di bwoy have a 9 inch. That's all. Remember seh batty man nuh partial nothing. As long as Him waan go give di bwoy di document. As long as di body big, di batty man dem a go scrape wid di bwoy dem if di body big. And Derek batty hole cyaan tek nothing small, 'cause if Derek batty hole tek nothing small, it a go last him deh. Yeah. Yeah. Because when Derek used to tek Andrew Wood, mi used to seh Andrew Wood big like a buckle, yuh know, Rosalie. Mi get it pon picture already, yuh know. Andrew have a donkey hood, yuh know. Oh, Derek tek dat. Mi nuh know how di bwoy dem tek dat. Mi nuh know how Derek Morgan bend over and tek Andrew hood. Conway and di whole a dem. Mi nuh know how bwoy tek dem di type a hood deh. Di hood big like da buckle, weh mi a tell yuh seh di bwoy. I wonder if Derek Morgan haffi get any form a stitches. Mi nuh know, yuh know. Because anything dat up, any door dat open, yuh know, dat cyaan come back together, yuh know. Wingy, weh yuh have fi seh bout it? Wingy! Mi and Rosalie alone nah get bring down, yuh know, yuh haffi come inna it. Him name Tyree Drip Drip 87. Over TikTok, my love. Then Derek nah go save some bwoy, Derek dem kill somebody, yuh know? Wingy! No, what happen? Mi deh yah, sister girl. Yuh nuh hear mi a talk bout. Mi seh, yuh must can tell how it go, mi love. When yuh and Derek used to inna di park, yuh nuh smell Derek or Derek frowsy? Never dat time. Jesus Christ. I love how yuh was up. Wingy, what happen? Yuh smell Derek fi true, Wingy, don't tell a lie, yuh know. Yeah. Eh? Yuh smell Derek fi true. Dem get rape her. Ah, mi nuh know. Mi nuh go smell him. Mi nuh know. Yuh never smell him? Don't Wingy so. No, mi nuh go smell him. Nuh bother afraid a Derek, yuh know, talk, yuh know. Send gifts, send gifts. Alright, yeah, mi smell him, yeah, yeah, mi smell him. Wingy, move yuh suck cocky, cyaan chat, nyam fuck, suck hood. Check down Wingy suck cocky, bloodclaat. More than nothing. Wingy, mek mi ask yuh, mek mi ask yuh a few questions. Dirty bloodclaat, bout send gift. Wingy, yuh too nuff. Seh, alright, Wingy. Yeah. Bloodclaat chat, cyaan do nothing. Rosa, waan poop inna yuh face right off a di shit head. Well, and yuh haffi come down. Yuh nuh need yah so. Yuh come down. Rose. Mek Wingy stay a likkle. Wingy, mi hear two something. Mi hear seh Derek batty a leak. Right? Thank you for that. Mi hear seh Derek frowsy, Derek have a. And she seh, and yuh know she hypocrite, she seh she don't know. And she Because she afraid a Derek, Rose afraid, Wingy afraid a Derek, yuh know. But yuh always no, no, mi nuh, no, no, mi nuh, no. What? Mi nuh, no, alright. What mi mean, nuh, yeah. Weh yuh seh? Weh yuh seh, Wingy? Mi nuh, yeah, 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 mi nuh, mi nuh, yeah. Mi nuh, yeah. So weh yuh seh now? Weh yuh seh? Talk and tell wi how it go, Wingy. Mi hear two things, right? And mi really want fi confirm it this morning. Yeah. Mi hear seh Derek have a odor. Right? Because yeah, 'cause when I time, when mi and him inna park, when I time him inna bathroom, a bathroom inna park. And him get mi my PIN number. And tell him what to get to mi. But mi just can't him. Yeah, mi smell him. So weh yuh haffi seh, weh, alright, wi know bout di smelling part because yuh confirm it now, but a something weh wi a hear long time because people deh pon bus and seh dem smell Derek and Derek frowsy and Derek stink. Right? Mi hear seh Derek have a, Derek wi siddung yah so. And yeah. Him, like him batty a leak. Dem seh him clothes always discolored. But mi nuh know if a true, mi love. And wi, yuh know, wi haffi get it from somebody weh near to find out. So him a shit up him, him a shit up himself, Wingy? Yeah, man, mi shit up himself, man. Mi smell him. Sometimes him shut him arm. Sometimes him open like cherry. Mi smell him. Jesus Christ, Andrew could mash up Derek, Derek balls, yuh know. Him batty a leak and mi a seh no, sir. Guys, unu memba fi leave a Yuh reason why him nuh mek mi get nothing off she, and him want mi get something off she, him nuh mek mi get nothing off she. Off she, him owe any money inna him name. Like him a every day, but him nuh anything, him nuh seh, mi ungrateful. So mi a wonder what kind a mi own ungrateful. That's why mi seh yes, mi smell him. Lord Jesus. Brr. Jesus Christ, so a true. Derrick haffi go sort out himself. Derrick haffi go a doctor. Yeah. Derrick haffi go a doctor and sort out himself. Derrick a get old, yuh know. And weh yuh seh, Wingy? Come in, Wingy, weh yuh seh? Him mama and him man mek one video. Eh? Him mama and him man. Flush dem out, flush dem out, flush dem, flush dem. I'm a and I'm a. Camera, mek we can read yuh lip, 'cause some a di something dem mi can't pick up. Yeah, I'm a, yeah, I'm a man and you see him. I'm a man who eat and him no money. Oh, yeah, yeah, yeah. She seh Macka Diamond a post him. Macka Diamond do di video and a gi him no money. But Derrick seh to mi seh, yuh know, people did a tell him seh, 'cause di video over YouTube gone 1 million views, yuh know. And dem seh when di video gone how much views, di more views di video get over TikTok, over YouTube, and di more money yuh get, yuh know. Like, Yeah, it do. Macka Diamond buy car, yuh know. Yuh know, No lie. Eh? Yeah, Macka Diamond buy car. Macka Diamond recently buy one car at Jamaica. Yeah, she dem fi use him too stink. Him a Macka Diamond, mi nuh know, like, Macka Diamond put him up on. So Wingy, yuh know di man dem deh wid Wingy when dem carry? And iron. And Macka Diamond sweet dem, sweet dem. Wingy, yuh know di man dem deh wid dem Tariq? Eh? Tariq, yuh know di man dem deh wid dem Tariq? No. Yuh never see him yet inna park? No. Maybe Wingy nah go know him because a recently. Tariq drip drip and dat 7, 8. Mi nuh really, well, mi nuh really inna park wid him, yuh know. But we are from Tariq, Tariq underscore drip drip 876. Same name pon TikTok. Wid him. And it nuh look, dat nuh look like it massive. Di bwoy a woman. Guys, unu send something up on di live goal. No, sir. Bwoy a woman. Huh? Wingy, mind Derrick lick yuh down a town, yuh know. Derrick can't lick mi at town, mi nuh get, can't lick mi. That's what I'm saying. A young bwoy, yeah, let me no time. I want him ever bring him out to mi fi ask mi, Tariq, when him out him for, yuh know. No, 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 no. I mean, no want nobody. Because Derrick, and Derrick used to seh every time yuh come a town, Wingy, yuh hungry, and him haffi buy yuh food. Lie, what, when? Hungry. What she ever do to me? Yeah, yeah, I mean, mi seh, yeah, mi never hungry yet. What? One time alone, one time alone, no. That alone. When everybody One time alone. When mi man, mi man tell him a short, him up and short, him not like short. Di bwoy name Tariq underscore 876. When mi, when mi name on di call, him talk, him put sweet inna mi mouth. Him put inna mi mouth. No what? Mi see Derrick, mi see Derrick a kiss off a yuh, yuh know. Nah, woman tell mi, we nuh kiss her, no. I'm gonna put a man like that, eh? No. So Wingy, dat really mek Derrick grind yuh kill yuh see gyal? Mi nuh, no, no, no. Nah, la. That one name a English, yuh know. Who careless? Mi nuh mek a man. Wingy, Wingy, yuh know seh Derrick, yuh know seh Derrick have AIDS? Oh, di morning, girl. Hey. Boy. No, I wanna mek a man fuck mi. I wanna mek a man fuck mi. I'm a, Wingy, yuh know seh Derrick have AIDS? Mi know a man, yeah, but mi wanna mek a man fuck mi. Tell we how it go. Tell we how it go, Wingy. So Derrick really have AIDS? Dat di bwoy, Derek tell mi seh him fuck yuh, Wingy. Mi nuh know, no. Him tell dat, but mi just all I seh, him tell dat. Wingy, Derek tell mi seh him grind yuh and yuh suck him hood. No man, no man. No, mi all a true. Him nuh suck Kaylee. I don't think seh Wingy suck Kaylee at all. I don't think Wingy is suck Kaylee. Yeah, why yuh do dat? Mi have a man, mi have a man to cut dem. Mi have a man to cut dem. So here we a go do, Wingy go check yuh blood. Wingy nuh suck Kaylee. Nah, nah boost, nah boost mi, yuh know. Mi nah boost yuh, Wingy. We nah boost yuh, but mi and yuh know seh Wingy nah do dem deh something deh, mi love. Nah do it, so why she a tell mi a do it? Mi nuh do it. Wingy, yuh afraid fi cuss Rosalie? Nuh mek Rosalie put words inna yuh mouth. I never put a man inna mi mouth. Yuh crazy. I never put a man inna mi mouth. One woman, what the man, one woman, what the man sit inna my own name. Not me. Mi seh, Derek tell mi seh him grind yuh. Yeah, but, yeah. Mi seh, so Derek batty really a leak. Derek haffi go see a gynecologist, yuh know. So Macka Diamond cyaan carry him go see a gynecologist. I got shit to do. Jesus Christ. So weh Derek do wid all a di money dem weh him a get? Weh Derek do wid all a di money dem? People, people, unu stop send Derek Morgan unu money. Unu stop send Derek Morgan unu money pon di internet. Derek a scammer. Unu stop send Derek Morgan unu money. Unu hear mi a tell unu, people? My man a scammer. Derek Morgan.